В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 103,8, Дербентив 104,9, Хасавюртлив 101,5 зуьн салам башшал Дагъусттанал хавар дудисса информациялул программа дачин дурну буранна Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сейдусейнова. Цал кутану мивугу муния. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржду чӀумуйну биттур буллалисса Сергей Меликовул гьуртту шинна дунни «Цасса Аьрасат» партиялул Дагъусттаннайсса региондалул отделениялил зувилли шамилчинсса конференциялий. Дагъусттаннайн бувкӀунни 150 000 чара бакъадан аьркинсса мяйра инфекциялиясса прививкартту дансса вакцинарду. Дуниялул хаварду. УтӀивиннуя вацайминнуй гьартарзану бусанну. ЦӀусса коронавирусрайн къаршисса анаварсса штабрал заседаниялий Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржду чӀумуйну биттур буллалисса Сергей Меликовул дунни мяишатрал форумрай гьуртту шаврил ва Аьрасатнал Федерациялул буруччаврил министр Сергей Шойгу Дагъусттаннайн учӀаврил хӀасиллу. Гьарца шинах лагайсса Санкт-Петербурграйсса дуниялул мяишатрал форумрай гьуртту хьунни Сергей Меликов бакӀчийсса Дагъусттаннайсса делегация. ЦакӀива гьантлил данив делегациялул дунни агьамсса хьунабакъавуртту ва чивчунни личӀи-личӀайсса разил шиннарду. Муккун «Газпром газомоторное топливо»-лул кумаг баннай бур региондалул тӀабиатрал газ буцин. Ххевилдисса компаниялущал аьрхӀал генерирующий объектирттал кумаграйну бургъийлу электроэнергия баву хьхьичӀун дуккан дансса пикрирдугу бур. Гьашину муккунна кӀира проект итада кьинтӀий дур региондалий. Ярославлал областращал дунни разил шинна даххуласулул, гӀилмулул, ЖКХ-лул ва архитектуралул хӀакъираву. Ххуйсса хӀасиллу хьунни Салават Стекло ва «Интерфакс Юг»тӀисса компаниярдал вакилтуращалсса хьунабакъавривугу. Бувсунни региондалул бакӀчинал «Магнит»тӀисса компаниялул чӀалкъав хьуну республикалий тучанну тӀитӀиншиву. Му бакъассагу Сергей Меликовлул бувсунни «Газпром межрегионгаз» компаниялул хъунминащалсса хьунаукъаврия ва микку халбуйхӀусса масаларттая. Ялагу форумрай тӀайла бувкӀунни губернатортуращалсса куркки стол. Микку халбуйхӀунни къатри баврил масалартту. Куркки столданул агьамав тезисну бия региондай инфраструктура хьхьичӀун дуккан даву. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржду биттур буллалисса Сергей Меликов гьуртту хьунни «Цасса Аьрасат» партиялул Дагъусттаннайсса отделениялул зувилли шамилчинсса конференциялий. Микку хӀас буллалисса цаяла агьамсса масалану бия партиялул Дагъусттаннайсса отделениялул цӀусса секретарь увчӀаврил масала. Бав цӀириннахьхьун саламгу буллуну Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председательнал цалчинма заместитель СайгидахӀмад АхӀмадовлул бувсунни партиялул отделениялул секретарну зий ивкӀсса Хизри Шихсаидовлул цалва къуллугъ кьабивцӀшиву ва миккува бувсунни цӀусса секретарнал къуллугърайн каккан дурну душиву кӀира кандидатура. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржду биттур буллалисса Сергей Меликовлул ва Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетрал ректор Муртазали Рабадановлул. КьалцӀсса чӀурду булаврину конференциялул делегаттурах таваккугӀ бунни увчӀин партиялул цӀусса секретарь. 259 бюллетеналува Сергей Меликовлухлу буллуну бур, 249 Муртазали Рабадановлухлу. ЧӀурду буллаврил хӀасиллайн бувну «Цасса Аьрасат» партиялул региондалисса отделениялул секретарну увчӀунни Сергей Меликов. Му цӀусса къуллугъращал барчагу увну СайгидахӀмад АхӀмадовлул махъ буллунни Сергей Меликовлухху. ХӀакьину ва залдануву бавтӀун бур партиялул оьрмулуву чалишну гьуртту хъанай бивкӀсса актив. На барчаллагьрал махъру учинчай ура ттуьнна дурсса вихшалларахлу ва махъ буллай ура зул хьхьичӀ цинявппагу жула хьхьичӀ бавцӀусса масаларттущаллу бансса шартӀу лакъин увккунни Меликовлул. Мунал ялагу чӀурчӀав дунни «Цасса Аьрасат» партия хьун аьркиншиврий агьалийнал къайгъурдущаллу буллалисса лидерну. Партиялувун бухлаххисса инсантал агьалийналли бувчӀусса ва ми аьркинсар агьалийнал цӀаний давуртту дуллан. Жува аьркинсалу агьалийнал вихшалалун лекь хьун увккунни Меликовлул. На дакӀдарцӀун ура цинявппагу хӀакьинусса конференциялул делегаттурал, президиумрал шириктурал ва партиялул органнал кайлувчийтурал кӀантӀу-кӀантӀурдай на ттула бикӀу, миннал бикӀу хьхьичӀ бивхьусса масаларттущаллу булланссар тӀиххи бунни региондалул кайлувчийнал. МикӀкӀува чӀурдубулав риву хӀукму бунни кьуьлчинсса партиялул съездрайнсса делегатталгу бурчӀин. Ахирданний цассарасад партиялул цӀусса шарик туран тапшур бунни партиялул билетру. Конференциялуян махъ меликӀавлул тӀайла дурккунни цассарасад региондалисса биттурбай комитетрал шарик туращалсса доврил совещаниягу. Дагъусттаннайн бувкӀунни 450 азарра чарава къадан аьркинсса мяйра инфекциялиясса прививкартӀудансса вакцинарду. Му хъанайбур миллатрал прививкартӀал календарданувун духлаххисса даву. ВакцинартӀу бучӀавгу хъанайдур цалчинсса бутӀану. ГӀярасатнаву ковидрал суссу кьуьшиннардайн бувну чарава къадан аьркинми прививкартӀу махъ гьундахьну дурванний гьачӀавудур миннул духладан дуллалисса азарду цӀунилгу чантӀ увкуну инсантал къашай хъананссартӀи. ВакцинартӀу я даврил хъуннасса тӀалавшинна душиву чӀалачӀисса зат бур ва билаятрал 60 процент му даврил къварайсса даражалий дуллайдур «Нацимбио» тӀисса компаниялул. Кавказрал региондалисса Россельхознадзор хӀяла бувххуну мукьахъ Къарабудахкентулла райондалисса ихтияр дакъаннадурсса цӀинцӀ ва ичӀаллил хилчӀрурдуй кьидичайсса 1 гектарданихсса бакӀу бувну бур. ДакӀнин бутандукӀу 2020 шинал Россельхознадзорданул зузалтран лаьркъвану дуссия му ччарклил бакӀу. Даву дайдирхьуну дур вазурул дайдихьулийра. ГьакӀинусса кьини 80 процент аьрщарал мярцӀ дурну дур. Щалуну даву къурталдантӀий дур август зуруйнин. Шамиллул райондалисса Голотль шяравзий буссар «Гьарзат украссар» тӀисса цӀанилусса ххуллуссанна щадукра дукян бюхъайсса будка-кафе. Му шяраватусса ГъазимухӀаммад Муртазалиевлул кафе тӀивтӀуну бур дакӀцӀимилул давурттӀудан. Муртазалиевлул бусаврин бувну каферавун дукра дукян кьинилун буххайсса бур чан ва чан кӀиттуршахъул инсантал. Цуксса харжлухъ буккайссарий цайива инсантуран дукра дуван ГъазимухӀаммад буслай акъар. Му бакъассагу каферал чӀарав ГъазимухӀаммадовлул тӀивтӀун бур «Семейный ценопад» тӀисса хъинну лягӀсса багьлу яннака дахлаххисса тучангу. МичӀчӀаву чӀявусса гӀурчӀру бусса инсантуран мунал укра дачӀайсса дур яннарду. Муртазалиева буслайур цуксса чӀярусса арцу цува дакӀцӀимилул давурттӀан харж дуллайурив, муниярдагу ххишалану цачӀанна махъуннай арцунай дуртӀий. ЦӀанасса чӀумал цала дуснащал цачӀуну каферал чӀарав му буллайур хъамал хьуна бакьайсса мяйя инсаннансса къатригу. МикӀкӀу гьанта бикӀаван бюхъантӀиссар инсантураща июндалул ахирдания тинмай. ГӀярмулувсса личӀи-личӀисса масаларду щаллубан ттул документру тӀисса чӀявбигарду биттурбай центрданин, яни МФЦ-лин гьар ца кьини чӀявусса халкь кӀура баяй. Му иширайн бувну чӀалай бур МФЦ-лул дуллалисса даврил мюнпятшивгу. МикӀкӀу даву халкьуннан бигьасса куццуй дачин дурну дур. Мукунсса центр зий буссар цӀусса лакрал район дизан дуллалисса миналий, яни Новостройрай. Новостройрай МФЦ тӀивтӀуния шинмай микӀкӀу ялапар хъанахъисса агьалиннан хъуннасса дигьалагру хьуссар: паспортласун, гӀурчӀру ясли-багъравун ирглий бацӀан, субсидияртӀайнсса чагъарлу щаллубан, чӀявусса суаллу шиккува щаллубан хъанай бур. ЦӀана тӀурчан Аьрасатнал Федерациялул президент Владимир Путиннул хӀукмулин бувну гӀурчӀан ва нитти буттан буллалисса арцур пособиярдал тагьаргу МФЦ-лул щаллу буллай бур. Мунин бувну жу ихтилат барду чӀяву функциярдал центрданул юрист Зоя Султановащал. На шиккун бувкӀура 2015 шинал сентябрьданин. Ну на бучӀаннингу шикку 25 шинал хьхьичӀ тӀивтӀусса зданиядия. Ну здание дикӀссар му, му организация МФЦ дикӀссар при администрации Новолакского района. 2015 шинал байбихьулий му дуллуссар отдельный хьусса хӀукуматрал многофункциональный центр Республики Дагестан тӀисса организациялин передать дуссар. Му личӀину сакин даву му идара халкьуннан цуксса кумак хьуривища хьунссарив, учин кумак хъанайбушу, халкь кӀура баяйрив шиккун? Ци арзирдая, ци пикрирдая, ци хабар халбихьлай бучӀай халкь? Утти особенно Новолакский райондалий му хъуннасса облегчение хьуссар, цанчирча организациярду дур тих хасаврал чӀарав, а шикку тихату бучӀан аьркинсса услугарду тихун къалавгума шикку инсаннаща хъанай бур обратиться хьун, и мы требуем уже. МФЦ вообще му организация орган-посредникри. Жу самостоятельно решение выносить хъалайссар, жу кьабул байссар документру, обработать гувун бикӀан аьркинсса куццайсса документру гьанбайссар организациялин. Организацияли результатгу тӀалав дуллайссар жу. Гьартану ва ихтилатрахсу щавчӀи дишин бюхъантӀиссар ялуннанисса нушмардисса передачалул. Майрала 72 дакьла кьиссар Аьрасатнал кьини. Му кьинилун харж дурну региондалул культуралул министерствалул халкьунал творчествалул къатлущал цачӀунутӀайла дуккантӀиссар муниципалитетирдал магьиллугърал коллективдал фестиваль. ФестивальтӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар региондалул магьиллугъ, якӀу дурну хьхьичӀуннай даву. Республикалул 12-лла райондаясса балайчиттал ва коллективирду хӀурттухьунтӀиссар ва миннал учинтӀиссар буттал кӀанттухасса балайрду. ФестивальтӀайла дуккантӀиссар июнданул 12-нний МахӀачкъалалал хъун майданнив сят 1-ния шамуннийнин. Футболданул минахур турал хьхьичӀун шиврул лигалул МахӀачкъалалал «Анжи» туплий буклай буссия «Туапсе» командалущал ва 1-5 къабугӀхъунникуннал къапурдавух куннал туп бакьин. Му кунжула командалул ва сезондалий 44 очкорду лавсуну турнирданул таблицалул урчӀулчинсса кӀанттурдай дур. Июнданул 15-нний туплий буккантӀий бур Пятигорскаллал «Машукращал» жулва стадиондалий. ЧӀа учину жула туплий буккултран тӀайла бацӀа. Гъинтнил каникуллай зунсса ихтиял ларсунни Дагъусттаннайсса 82 бигьалагай лагердал. ЦӀанасса чӀумуй кьамул бунни цалчинмий дуклакки гӀурчӀру. Бувагниву хӀурттухьун бантӀий бур сайки 2000 дуклакки гӀурчӀ. Роспотребнадзорданул гьарца лагердавун кьамул бантӀиссар анжах 75 процент гӀурчӀал. ГӀурчӀру бигьалаглантӀиссар кьунияццава гьантлий. Гьарца лагердануву миннун хӀадур дурну дур культуралул программарду, тӀийбувсунни дуккаврил ва гӀилмулул министерствалул пресс-къуллугърал. ГӀурчӀал лагердайнсса путёвка украласун бюхъантӀиссар чӀяву функциярдал центрданихчӀин. Жу бусарду цӀусса хаварду. Бусарду цӀусса.